Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо эфирга тыыннаах дорҕоон. Студияҕа үлэлииллэр ытааччылар Марина Пермакова, Иван Тарасов уонна звукорежиссер Михаил Эвристов. Бүгүн тыыннаах дорҕоон ыалдьыта Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Айтал бөлөх салайааччыта, музыкант, ырыа айааччы, уонна толорооччу Юрий Спиридонов Сиэн Тиитэп. Ону тэҥэ бүгүн биһиги музыканнарбытын билсиһиннэрэбит. Гитараҕа онньуоҕа Айтал бөлөх соло гитариһа Михаил Перетертов. Баяҥы доҕуһуоллоҕа Иннокентий Готовцев. Күндү ыалдьыппыт, бүгүн биһиэхэ кэлбиккэр, бу этиибитин ылынан кэлбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Тыыннаах дорҕооҥҥоттон биһиги дьиннээх тыыннаах музыка метро диир буоллахпыт чунучалы эттэххэ дибээтинэн кэлэн бүгүн сөбүлэһэн кыттыыны ыларгыттан олус диэн үөрэбит уонна биэриибитин хаһан баҕарар биһи ырыанан саҕалааччыбыт. Онон баһаалыста ырыаҕыттан ыллаан туойан бүгүн ис дууһаҕыттан кэпсэтэн ипсэтэн бараргар көрдөөбүт. Ыллаан бөҕө бу. Бу хаҥарыы хатыҥнар ол ырыаны билигин бу табаарыстарбын кытта ыллаан иһитиннэриэххэ. Чуумпурум, хатыҥнар чуумпурум, Сэбирдэх көмүлүм Кырыхар санныбар түһэрин Кэбиниэхэ түстэмен Сайыммыт көтөрө түргэнин Дууһабар ахтылҕан айманар Олоҕум аһара түргэнин Ханнык күүс тохтотуо буоллаҕый Ханнык күүс тохтотуо буоллаҕый Чуумпурум, хатыҥнар чуумпурум, Саһыры бэлиэтиним Кырыахар санныбар түһэрин Кэбиһиҥ миэхэ түстэмен Сайыммыт көтөрө түргэнин Дууһабар ахтылҕан айманар Олоҕум аһара түргэнин Ханнык күүс тохтотуо буоллаҕый Ханнык күүс тохтотуо буоллаҕый Браво! Күндү доҕоттор, эһи тыыннаах дорҕоон биэриини истэ олороҕут бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы Сиэн Тиитэв. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон биһиги истээччилэрбит кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Бүгүн биһиги ыалдьыппытыгар ыйытыылаах буолаххытына эрийэр нүөмэрдэргит 32 00 66 32 11 66 ону тэҥэ СМС порталбыт үлэлиир 55 77 НВК диэн баран тэйэн баран бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Маны тэҥэ биһиэхэ WhatsApp нөҥүө ыйытыы биэриэххитин эмиэ сөп. WhatsApp-ка ыйытыы ыытар нүөмэргит 8914 275 88 биэһин. Туох баар технологияны барытын туттабыт. Онон биһиги истээччилэрбит бүгүн бу кэпсэтииттэн саҥаны, тугу эрэ сонуну биһиги билиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Биһиги бу биэриигэ киириэхпит иннинэ Ваняттан ыйытабын, Сиэн Тиитэп диэн аатын хайдах ылбытын, тоҕо ылбытын билэҕин дуо диим. Билэрми буолуо дии саныыбын. Билбэт эбит. Билбэт этим. Мин, Мин булааны билэбин. Онуттан билбэт дьоҥҥо хайдах ити аат маннык үөскээбитин, төрүттэрин туһунан кыратык кэпсии түһэҕин. Аха. Этэн ити ырыа Тиитэп диэн хос эһэлээтим. Ол аатырбыт олоҥхоһут, ырыаһыт, тойуксут кини уола олоҥхолоох Опподуон диэн эһэм мин кинини өйдүүбүн ол ырыа Тиитэбэйдээбэппин мин кини хаҕан ол хаҕана туохтааны ол магнитофон эҥин чэ туохтаана носитель холобуруннах запистаан хаалларар хуоҕата онон мин кини удьуордаан чэһитим баар буолла быстыбакка кэллэҕэ ол иһин мин кини аатын ылынаммын сиэн Тиитэп диэн буолбут Сиэнэ, ырыа Тиитэп сиэнэ. Аха, сөп, дьэ. Оттон биһиги бу билэбит Сиэн Тиитэп Айтал бөлөххө ол иннинэ ыһыах, оһуохай бөлөхтөргө да ыһыахха эмиэ оонньообутум булаада. Оонньоон, оһуохайга эмиэ. Убайыҥ Александр Онно төрүттээн. Онтон Александр Вячеслав Степанов диэн биллэр журналыыска үөрэммит эбит. Мин итини миэхэҥэ биллим. Холобур манна көрө эрдэ бэлэмнэнэн онно мана литература хаһыстаҕым диye. Онно хурбияларынан буллаҕына оскуолаҕа ансамблы ол били биллэр спортивный журналист комментатор Вячеслав Степанов диэн баарда диэн. Ол кини тэрийбитэ диэн, кини кини музыкаҕа үөрэппитэ диэн оннук этэ да. Ото кинилэр бииргэ үлэлээтэхтэрэ бииргэ ансамбль тэринэн оонньуу дьыбыты улахан табаарыстыылар буолла. Ону ото ким кими үөрэппитин билиин кэлин туох билэ ити бэйэлэриттэн ити ханаада мин ото онно олоҕо этим. Кинилэри батыһа дьэммин хайда оонньуулларын ону интэриэһиргээн эрэ көрөр этим. Уонна то Вячеслав бэчэ овсенын талааннаах туохха бардыга талааннаах киһи онон баҕар үөрэппитэ да буолуо. Онон мин этэр кыаҕым. Ото эйини буллаана балтыгын эйигин онно биллэн турар убайын үөрэттэҕэй. Ото кини манна диэн эттэххэ по секрету эттэххэ то ханны үөрэппэтэпте. Аны били кини хайдах холобур гитараҕа оонньуурун игин мин били туораттан көрө сылдьаҥгын ол аккордарын ыйыппаккара этэргэлли устан ылаан бу. Көрө сылдьаҥҥын. Аа көрө сылдьан. Анаа маннык кэл дьэ дьарыктан иин диэбэт буол. Ээ уох оннук иин диэн көрүллүбэт буолла. Эн холобур туох эрэ баар буоллаҕына баар хуох буолла хуох онньо диэн холобур ол хаҕана. Билиҥҥи курдук ол полярная звездаҕа дьэ таҥас бөҕөнү тиктэрэ тиктэрэ оҕолор эрэйдээхтэр ыллыыллар дии киһи көрө көрө дьэ эрэйдэнэ итилүгэрдээх харчы барар. Онно оннук диэн хуох буоллаҕа. Онон баар буолла баар тахсар буолла тахсар хуох буолла хуох. Оттон бастаан, аан бастаан бэйэҥ олох анаан маннык матыып киирбит ырыатын, хоруйбут ырыаҕын өйдүүгүн дуо? Ити армияттан кэлэн баран. Армияттан кэлэн баран ити ким ыллаары диэн ырыа киирбитэ. Ону Лена ыллаабыта, балтым. Кэлин олох. Онтон ата кыра-кыралаан наһаа элбэх ырыам уох гынан баран ата табыллыбыттар иһин бааллар курдук. Төһө хаҥа ыры айылынна кэлиҥҥи? Айталга анаан Хунтаатта Хеджиман диэн альбом суруйдум ити. Хаҥа альбом. Хаҥа альбом аха. Онтон олаҕатын көрүү, олаҕатын айтал буолан таҕыста. Онто биһи бу өйдүүн ханаалыйын барыта хаастаахшым буоллахпыт. Онон ото уонна уолаттарым да үчүгэйдэр эбэт. Оҕолорум Миша даҕаны ити Игорь иҥин Александр Эргэй бу музыкаҕа чахчы бэриниилээх уолаттар уонна олох сайдыы барар. Уонна бу техническом плане диэн холобур буолбакка эрэ холобур өй-санаа өттүнэн онно тиийии бар. Онон бу альбомҥа биһи тиийэн кэллибит. Уонна ити альбому оҥордубут. Ырыалары барытын оҥорботорбут даҕаны дьэ интэриэһинэй ырыалары оҥортоотубут онтубутун вот эти ресторан ыллыахпыт. Ити эн кэпсээҥҥэ түндөөтөхпүн уота киһи маннык төһөнөн сааһыран. олох олорон истэҕинэ олоҕо көрүүтэ эмиэ уларыйар була. Оччоҕуна музыкаҕа сыһыана хайысхата эмиэ уларыйар да? Хайысхата да уларыйар уонна этэргэлли атын сыанабыл кэлэр бу олоҕу. Атыннык сыаналаан көрөҕүн сааһырдаххына. Уонна ол били уу дьэ хаарын дойдуттан баран эрэбин диэн буолбатах буоллаады. Аха бу тулалыыр эйгэни бу кыылга-күөлгэ айылҕаҕа онно манна киһиэхэ дьоҥҥо сыһыан барыта онтон атыннык киирэр билигин киһи онтон хоһоон да буолан тахсар ырыа да буолан тахсар онон бу сүрдээх интэриэһинэй альбом таҕыста. Ото хайысхатыгар то ити ис хоһоонугар өйдөнүллэр. Ото хайысхатыгар диэн хайдах лирика маннык хайдах киирэр дуу хайысхатыгар ити эдэр дьон баар олох били этно-рок индия курдук булаана баар. Этно-рок хуох этиннэ. Анна хуох. Этно-рок диэн онно олох хуох тоҕо диэтэххэ этно-рок диэн ол туһа туспа. Ити омуктары улаханныын интэриэһиргэтэр. Дьиҥинэн хахалардаҕаны наһаалыммыттара дьиҥинэн. Этно биһи инньэ ол 91 сыллаахха 2 күнү быһа аха 2 күнү быһа туохха опера театрыгар онно мюзикл туруорбуппут этнофольк онно жах тоҕус толор этэ дьоннор уонна наһаа интэриэһиргээбиттэрэ сөбүлээбиттэрэ омуктар это олору этэ да барбаккын кинилэри Сэргииллэр. Сэргээн, сэргииллэрин ааһан дэлби уораан буттара. Биһиги буолла ол туохтааны юридически туохта защищенная хуох тугу да регистрациялаабакка үлүбээй баха хаһырбит баайын курдук тахаммыт эмиэ түҥэтээстахпыт. Аллаабыкка кэннити бартын устан. Барытын устан оны бүтүн уоран алла. Биһиги Япония арыттахпытын онно ол раздевалка олордохпутуна это биһиги хоспут олор монитор бар сыанаат уох турара көстөн турар онно көрбүппүт ара иһиттэхпитинэ айтал оонньуур били айанньы тырата хат хат диди береллер хепте уонна просто үчүгэйдик береллер онно хата хүрэн тахсыбыт сыана онто такыппыт араас омуктар мустут американец диэн ол эфиопия диэн тибеттер бааллар англичанин бар бир контрабаска бир нуучалаахтар музыканнар мустан бараннар айтал гиэнин устаан буттар онно боллана бу аан дойдуну кэрийэ сылдьаллар музыкаларын аны боллан оруобуна туохтатына ону болла мен тиийэн этебин болла бу хайда маны оонньугут это же айтал детам аны этеллер ва нигде не написано что это айтал и все дела Аны билигине оонньотоххуна маны оонньотоххуна мы на вас тут подадим, потому что это уже наше дииллэр. Авторская быраап иннин онно Интэриэһинэй да. Билигин эмиэ ырыата истиэҕиҥ эрэ дии. Ханнык ырыаны истэбитий? Билигин бу табаарыһым Роман Плотников тылларыгар олоҕум лентэтэ диэн ырыаны суруйбутум да буочча буолла. Аны бу кимнин Мишалыын ыллаан иһитиннэриэхпит икки буолан. Истиэхэйин. Субуллар олоҕум лентэтэ элбэх да түгэнтэн тиһиллэн тохтуура билбэккэ элэҥнэн күнтэн күн кэннибэр элэҥниир олоҕум бу кэлэр кэрдиһэр Олоҕум туманын кустарар Өр санам хылыңа күндүргэн Сабара сирдиги өр санам Олоҕум лентэтин дьүүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс арас өҥүнэн тигиллэн Ойуулуур мин дьылҕам билэтиэн Олоҕум лентэтин дьүүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс арас өҥүнэн тигиллэн Ойуулуур мин дьылҕам билэтиэн хайаанда Кэннэҕэс кэллэхтэх күннэри Ыар санаам күдэҥҥэ көтүөхтээх Дууһабын ыллатар күннэри Олоҕум лентэтин дьүүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тигиллэн Ойуулуур дьылҕан билэтиэн Олоҕум лентэтин дьүүнэ Кэннибин хайыһан көрдөххө Сүүс араас өҥүнэн тигиллэн Ойуулуур мин дьылҕам билэтиэн Браво! Сиэн Титов, Михаил Притертов бүгүн ыллаатылар Хүдээши ырыаны. Эһиги тыыннаах дорҕоон биэриинстэҕит күндү истээччилэрбит түлүпүөннэрбит 32 00 616 уонна 32 11 616 WhatsApp-ка ыытар нүөмэргит, ыйытыы ыытар нүөмэргит 8 914 275 88 5 СМС порталбыт нүөмэрэ 5 77 НВК диэн баран бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Юрий оттон билигин бу кэнники кэмҥэ ыччаты кытта үгүстүк үлэлиигин, оҕолору ити музыка эйгэтигэр сыһыарарга, Хунтаарга дойдугар даҕаны үлэлиигит дьаҥын үлэлиир этиэн, билигин даҕаны үлэлиир буолуохтааххын бу туһунан кэпсии түһэҕин. Те ойдуу индиэн бөлөхтөөх этин дии. Ити Хунтаардааҕы искусство оскуолатыгар фольклорнай бу этническэй направление киллэриэххэ диэн онно киллэр отделение аспыппыт онно аспыттара вернее онно эстрадное отделение диэн курдук ол гынан баран биһи туохха ол фольклорный эстраднайга оҕолору мунньан ойдуо диэн бөлөх тэрийбитим ол ойдуо оҕолоро улаханна хайдыбыттара мин методикам улаҕатын Мин оҕолору атыннык үөрэтэбин, холобур бу группа эстраднай холобур өттүгэр даҕаны бу фольклорнай да өттүгэр буоллун миэнэ методикам атын. Оҕолор түргэнник киирэллэр уонна хөбүлүүллэр холобур. Кинилэр сразу ылыналлар. Мен хас биирдии оҕону кытта маннык олорон эрэ дьэ гитара маннык оонньоо, эн манныккын манныккын диэн хаһаннааннык буолбат миэнэ. Мин атыннык үлэлиим. Ол иһин оҕолор учуобаат ылынаннар уонна бу Москваҕа ити туохха Санкт-Петербурга тиийэ оҕолор бараннар концертаабыттара ойдуолар Москваҕа били ыһыаҕа киэргэппиттэрэ уонна манна тоҥ джазка эмиэ кэлэн выступайдаабыттара иһитиилээхтик циркаҕа онтон манна Дьокуускайга кэлэн баран ити хаһыы диэн бэйэм Сунтаарга төрүттээбит бэйэм үөрэтэлээбит оҕолорум олор кэлэн билигин манна үөрэнэ сылдьаллар бары бааллар манна кинилэр эмиэ бэйэлэрэ музыкаларын бырахпаккалар эмиэ дьарыктана сылдьаллар биир ол оҕом туохха музыкальное училище по классу гитары үөрэнэр профессиональный гитарист буолуохтаах адьахай талаан бөҕө айылҕа хадаҕалаабыт оҕото талаанынан онон дьэ биир үчүгэй гитарист онтон биир үүнэн тахсыаҕа Уонна биир уол фагот кылааһын бүтэрбитэ. Чэ бу үөрэппит оҕолорум по музыке эмиэ бардылар. Уонна бу университет иһинэн оҕолору тэрийэн эмиэ Сатадорай диэн бөлөх тэрийэн үлэлэппиппит. Олор буллаҕына чэ кыһын биир кыһын курдук эрчиллэн бараннар дьарыктаталаабытым эмиэ интэриэһинэй үчүгэй талааннаах оҕолор кэлбиттэрэ. Кинилэри кытта үлэлээн бу Табык диэн фестивальга гран-при буолбуттара. Онон һэм биир чэ туттум даҕаны туох эрэ туохха результакка үлэлиир курдук үлэлиибин. Анньанан билигин оҕолор бары ол кэрэ эйгэтигэр ыстаннар атаһын би онно кыдьалар билигин пока ол үлэ суох. Сөп. Биһи кэпсэтиибитин оттон салгыахпыт. Билигин истээччилэрбитин бэр кылгас рекламаҕа барабыт диибит. Онно бүгүн биһиэхэ Сиэн Тиитэп кэлэн ыллыы туойа кэпсии олорор. Онон дьэ кэпсэтиигэ кыттыһын, көхтөөх буолун диэн истээччилэрбитин ыҥырабыт. Араарымаҥ көрсүөхпүт аҕыйах мүнүүтэнэн. Өссө үтүө киэһэнэн тыыннаах дорҕоон биэрии буола турар. Биһиэхэ истээччилэрбит эрийэн кэллилэр. Алло. Алло, истэбит. Алло. Алло. Арааһа, мустан хаалбыт быһылаах. Истээччибит кэтэһэн баран уурбут. 32 00 66 32 11 66 студиябыт түлүпүөннэрэ уонна биһиги WhatsApp-нан эмиэ ыйытыы ылабыт. Онон сотовой түлүпүөҥүттэн биһиги WhatsApp-пытыгар бу нүмергэ ыытыаххытын сөп. 8 914 275 88 5 Билигин эрэ бу быһа эфиргэ эрэ эһиги ыйытыы биэрэр кыахтааххыт. Бүгүн биэхэ ыдьыттыр сиэн Тиитэп. Ол курдук ыйытыылартан саҕалыаххайын. Билиҥҥи тугу ол курдук манна Маргарита Дьокуускай куораттан ыйытыы киллэрбит. Олоҕум лиэнтэтин бу билиин ыллаабыт ырыаҕын саарын толорор эбит. Ону эн туох дии саныгын? Итиннэ хоруйдуон иннинэ манна WhatsApp-ка эмиэ ыйытыы баар. Эн ырыаҕын өркөн толорор диэбит, тупсаран, киэргэтэн Ыллыырын хайдах сыаналыырый уонна манна сөп этэр махтал Сиэн Тиитэпкэ дьон кэрэхсэбилин ылар ырыалардааҕын иһин диэн истээччибит ыыппыт. Махтал. Туох итиннэ то мин туох диэхпин ырыа ылланаары айыллар бу. Бу бэйэм холобур бу айбыт киһи бэйэтэ эрэ толоро сылдьар буолла туох ба эмиэ тута хоус. Онон дьоннор ыллыыллара үчүгэй мин холобур саарын ыллыырын истибитим. Бырыаны өссө кэлэн ылбыта миигиттэн. Бу маны оҥоробун дуо диэн бырыаны ылбыта. Ылбытыр элбэх. Ыйытан бараллар дии. Туймаада миһин диэн. Аа, вот билигин ити ахсымат туйааҕын диэн бар. Дите миэн оны кини ме ылан ити үөһэ таһарда ди. Бэйэмэр ыллыһыжытыман холобур инник таһарбаппын бол. Ота анан өркөн буллаан ата хахаларга там ити куолаһынан Куолас өттүнэн олох чыпчаалга сылдьар киһи. Онон кини хайдах баара хол ити мен хоруйбутарым кини ыллаабыта улаатын в смысле үрдүк туохха тахсыбыт тахсыбыт Ото анаан кимиэхэ эрэ маннык ырыһыкка анаан суруйбуттааххын дуу? Элбэх. Ото толорооччуга анаан диэ. Элбэх. Ваня Трофимов биин оҕордаҕына. Ваня Трофимов элбэх ырыабын ыллыыр. Билигин даҕаны ыллыыр. Билигин да кэлэн ылар, ото сүтэ аалар. Оттон ото ото туох бу? Ваня Трофимов ба, кулум ба. Үксэ суруйар автордарын мен билэбинэн Уххан, Тумус Михайлов уонна Секимнях Ото улаханныга ньийдахпына бэйэм норуяҥа хааччыбын арыт. Ономан ким Уххан убай мөҕөр тоҕуруйаан Иккен суруйуохха, иккен суруйуохха диирэ буолуо. Тылыгар оннук хайыыр да. Аа, кини таха туһугар охсуһар киһи ба. Эне кини тыллара жахайши. Сәп истээчилер билер иен кэллилер. Алло. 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 Алло, те киэһэ эфиргэ таҕыстыҥ кимҥиний хантан эриэҕин? Алло, бу Бу күндээдэттэн бу күндээдэттэн эрийэбин. Валерий диэммин. Истэбиэт саҥаран ис. А, Юр, Юрий здорово. Здорово. А, бу күндээдэттэн ардым. Бу Юрий эфиргэ таххабыккынан эҕэрдэлиибин. А, махтал. Уонна бу Юрий, это бу наныраларгын миин олох хайган истэбин. Бу аҥараларыҥ маалла да Юрий. Оо, дьэ элбэҕи эрэ хурулунна, бу аҥар альбом тахсаары турар. Гитарнай даҕаны, гитара баян даҕаны уонна айталга даҕаны барыта бар. Валерий эриэн кэлбиккэр махтал. Бу биир дойдулаан тоһунтаардар эмиэ истэ олороллоруттан биһи үөрэбит. Ньурба. Ньурба да. Ньурбаларга Ээ, ҕадды. Күндээдэ Ньурба буолла диэн. Ньурбаларга ҕадды. Арааһа билэр киһи тудуухунтаар быһылаах диэн аатым драмарастан. Туох диэн мин Юриттан ыйытыахпын баарым ти билиҥҥи ти ырыһыттар ин тустарынан кэпсэппитчэ диэбит курдук э фонограмманан ырыаны били толорууну эн маннык диэн эппит эбиккин ханнык эрэ интервьюга фонограмма доҕуһуллаах ырыа бэйэтин кэмигэр эмиэ наада эбитэ буолуо Арҕааҥҥы хайысха дьайыыта син биир элбэх буоллаҕа дии музыка хайа баҕарар өттүнэн сайдыахтаах рок да буоллун, поп да буоллун, рэп ааҕааччылар эмиэ күүстээхтэр итини тэҥэ тойук, дэгэрэҥ, кылыһахтаах ырыа, дьиэрэтии барыта тэҥҥэ сайдыахтаах диэн. Ол аата фонограмманы эн хайдах ылынаҕын баар буолуохтаах диэн. Фонограмманы мин сөбүлээбэппин, конечно. Туох ырыаһыт хаһан баара тыыннаах доҕуһуол буолуохтаах. Ону билигин туох ба этэргэ дылы удобный ба фонограмманна дьэр. Бу флешкуктан тиийэн баран чик гыннарам плен холбаар бүттэ. Оны боростой боллаан. Аны туран ханнык баарар эти хыбайбаларга, юбилейдерге эҥин онно хайда аппаратура турар эмиэ биллибэт. Оны тиийэн холобура кини фонограмматын баарды булла фонограмматын холбуур. Аны минус ыллаары гыммыта микрофон мөттөх, аппаратура мөттөх. Инньээнэн буолла ото онон ырыалары хымсаан дьоҥҥо тиийбэт. Ол иһин буолла ити плюна дьаллары, конечно, вынуждены итиннэ наада буоллаат. Ырыаһыттарга. Ота уопсай маннык концерттарга эҥин холобур буоларга онно ити мин минуса эбитэ буолла. Онно концерттарга, театрдарга ол еще аппаратура турар. Онно минунан ыллылар булла дьама. Аха, оннугунан оннук. Биһи уланы атын тухайдак барабыт иче буолар концерттер жоллоо Дьокуускай куоракка буолар киин биһи залыбыты буолутохтор үксэ барыта музыката тыыннаах доҕуһулунан барара ордук буолуота диэҥҥэ биһиги Ото ти үйэбит ааспыт тухары биһиги ыраһана оҥостубут ити ыраһанаабыт этинник ити Оны биһи оннукка баҕарабыт даҕаны онно чэ элбэх ырыаһыт тыыннаах доҕуһуонан ыллаатылар толордулар. Аха онон ол биһи ону чэ уруйдубут айхаллыыбыт буолла. Отон мехите билигин мин эппитим курдук тыыннаах музыканнан ыллыы үөрэниэххэ наада бу уопсайынан үөрэтиэххэ наада дьону. Аха бу фонограмманан эрэ сылдьар бата фонограмма элбэх токуйнаато. Тыыннаах доҕуһуонан тахха турар тыыннаах бу бөлөх эбэтэр оркестр да туох да таххан оонньуу турар буоллаана бу көрөргө да үчүгэй хэптэ. Бу музыканнар оонньуу туралларын да көрөр үчүгэй. Оннук. Ырыаҥ тыынар буллаа. Аа, ырыаҥ барыта тыынар, барыта бу тыыннаах буллаа. Барыта бу гитаралар эҥиннэр ити скрипкалар ол турбалар эҥиннэр бүтүн медный группалар, ол литавралар эҥин. Красота буллаа. Оны көрөргө да просто астык бөҕө. Ырыа истэбит да. Ырыа да истиэхэйин. Тыыннаах доҕуһуолунан ханнык ырыаны истэбитий? Эйиэхэ эрэ бу убайым уххан тыллара. Дэрэ. Мин бүгүн эйиэхэ утаппыт сүрэҕин тамаҕын ханнарар иэйэсэккэ сутабын. Мин бүгүн эйиэхэ үйэлээх күүтүү ахтыыбыт хараҕын мичээрэ буолабын. Мин бүгүн эйиэхэ илгэлэх таптал Имэҥнэҕирэтин аймаана туойамын Мин бүгүн эйиэхэ астыыны доһуйуу Алыптах чороонун маанылан уунабын Эйиэхэ, эйиэхэ эрэ иһирэх истиҥ сыһыан нуһараҥ киэтэбин. Эйиэхэ, эйиэхэ эрэ ыйытар хараҥа түүн умайар сулуһабын. Эйиэхэ, эйиэхэ эрэ сарсырдаҥ саһаргы сандарар кымабын. Эн бүгүн миэхэҕэ сүрэҕин эйиитин тамаҕын ханнарар үөдэсикки суутаҕын. Эн бүгүн миэхэҕэ мичээрдэ харахпар үйэлээх ахтылҕан күппүккүнэ буолаҕын. Эн бүгүн миэхэҕэ илгэлэх ырыакам айманар тойугар имэҥ таптал куттаҕын Бүгүн миэхэҕэ астыыны чороонун дуоһуйар алыбын хайар кыымын уунаҕын Эйиэхэ, эйиэхэ эрэ иһирэх истиҥ сыһыан нуһараҥ киэһэ. Сандарар кыымабын. Браво! Тыыннаах дорҕоон уонна бүгүн биһиги ыалдьыппыт Сиэн Тиитэп бу концерт туһунан мааҕын биһи саҕалаан иһэммит кэнники кэпсэтиэхпит диэппит онно истээччибит иилэ хабатан ыйытар кэнсиэр хаһан буоларый хантан Ханна буоларый диэн Айтал кэнсиэрдиир диэн билигин дьэ эттэхпитинэ үгүс киһи ураа диирэ буолбут. 31 бый 31 чыһылатыгар уонна нояб бастакытыгар ол аата икки күн пятница суббота да киэһэ аҕыстан икки күн ханна буоларый маэстро ресторан Ити урукку какаду. Дьоннор билэллэр. Онна он билиэтэ буоллаана туохха центральный кинотеатрга тыллана турар. Уонна маэстро бэйтир. Контактный телефон хэтте 2 2 3 3 аҕыс. Сөп, кэнсиэрбитин рекламалаатыбыт. Күндү истээччилэр оттон биһиги иннибитигэр бу неделя түмүктэниитэ түөрт күн өрөбүл сынньалаҥ күн. Ол дьэ биир эмэтэ киэһэтигэр бээтинсэ киэһэ эбэтэр субуотаҕа тииҥҥит бу маннык Айтал, Айтал бөлөх Кимнээх онно музыканнарын бары кэлэллэр? Айтал бүтүннүү бар. Онно ону таһынан Ирина Файрушина, Ирина Николаева Сайдама, онно ким Нюргуяна Кузьмина, бу Иннокентий Готовцев. Ага, уонна кэллэҕинэ, э кэллэҕинэ буолуо да Ваня Трофимов кэлэр ини, кэлиэхтээх. Кэлэн ыллаһыахтара. Оннук. Онон биһиги куорат олохтоохторун ыалдьыттарын баргытын өссө биирдэ ыҥырабыт. Маэстро рестораҥҥа Айтал бөлөх кэнсиэригэр. Бириэмэбит олус кыра хаалла. Оннотон биһиги өссө ырыа истэ олоруох курдукпут өссө ханнык ырыаны ыллабытый? Эн үөрбүт харахтаргар эмиэ Уххан Уйбаан. Истибит дьэрэ. Эннэрбит харахтаргар күн күлүмэ төлүр, Энничик сөҥҥэр сыла сыаны мөскүр. О, тоҕо бэрдэй, О, тугун кэрэтэй, Туохтан манныгый, тоҕо оннугой, оннугой. Эн көрбүт харахтаргар ханааларыҥ дьаайа, Эн мичэр сэбэрэҕэр ыраас ырдыга ыраас. О, тоҕо бэрдэй, О, тугун кэрэтэй, Туохтан манныгый, тоҕо оннугой, оннугой. Hey, yeah, yeah. Эннэйэргир эйгэҕэр иһирэхсиэн илгийэр, Эннилгэлэх дуулаҕар истиҥэйи имэрийэр. О, тоҕо бэрдэй, О, тугун кэрэтэй, Туохтан манныгый, тоҕо оннугуй. Бэттээхэй рок-н-ролл иһиттибит. Бүгүн биһиги Дьупусиэн Тиитев тыыннаах дорҕооҥҥо ыалдьыттыыр. Манна ыйытыылар киирбиттэр. Айтал Муома диэки хаһан гастроллуу кэлэрий диэн муомалар ыйыталлар эбит. Ой. Онно тиийиэххэ наада. Гастрол туһунан ыйыталлар. Айтал осунан быйыл гастроллуур дуо? Гастрол Ото билигин тыыннаах бөлөх гастроллору диэн Ыһыан этебет. Малай составын оттон маннык үһүөн барыхытын сөбөбүт. Отон үһү дьиэхэ хөп как раз дьэ оннук кэмнэр кэлэн эрэллэр. Кэллэр диэн. Сөп оттон биһиги бүгүн кэпсэт кэпсэтиибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ бириэмэбит хомойуох иһин ыгар онуттан бүгүн биһиги Наар түргэн баати бутан хаалар. Ырыа истэ-истэ олору түбүттаанара ун баати кэпсэттибит иһин баҕалаахта. Бүгүн биһиэхэ тыыннаах дорҕоон биэриигэ Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Айтал бөлөх салайааччыта, үгүс элбэх норуокка биһирэнэр ырыа автора, толорооччу Сиэн Тиитэп кэлэн ыалдьыттаата. Өссө биирдэ ытыс тыаһа! Биһиги музыканнарбыт Михаил Перетертов бүгүн гитараҕа оонньоото, баяҥҥа доҕуһуллаата Иннокентий Готовцев. Биэриини биэрдилэр Марина Пермакова уонна Иван Тарасов. Аныгыскы тыыннаах дорҕооҥҥо көрсүөххэ диэри күндү истээччилэрбит.